nzoih yie oc, nzoih yie mienh muoz-doic yietc zungv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, ih muonz bun mbuo aengx buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Aengx tov nzoih yie fin-saeng, Kaiv Huv fin-saeng, Guei Sen fin-saeng, aengx caux jienv Wuonh Sen, aengx lengc jeiv nyei ih muonz maaih yietc dauh dorc orqc, heuc Dorc Muangx Dorngh, caux mbuo yiem naaiv. Za'gengh a'hneiv haic liuz, ih dangh mbuo aengx hiuv duqv dorc camv jienv mingh orqc. Aengx tov nzoih yie mienh muoz-doic yietc zungv oc. Mv gunv gorngv mbuo yiem haaix, yiem go yiem fatv nor, mbuox deix yie mbuo duqv nyei, mbuoqc longx nyei fai mbuoqc yiem haaix, comment daaih duqv nyei oc. Aengx naaiv za'gengh Tin-Hungh nyei en bun mbuo buangh doic muonz-muonz, da'nyeic norm leiz-baaix buangh yie mbuo mienh lunx leiz-baaix nyeic, mv zeiz da'nyeic leiz-baaix. Leiz-baaix nyeic. Tov zuqc yie nyei mienh waac nor, wuov norm leiz-baaix maa caux die mbuo muangx jienv ninh mbuo gorngv, yie gorngv dorngc camv nyei. Liuz ninh mbuo gorngv, ninh mbuo jatv gau, ga'sie mun gau, kuv dangh daic mi'aqv, ninh mbuo gorngv. Mbuo oix jiez gorn ih muonz orqc, mbuo oix lomh nzoih daux gaux, mbuo tov Wuonh Sen tengx mbuo daux gaux ih muonz. Aamen. Nor mbuo juangc hnyouv oc, yie tov daux gaux. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv beu goux jienv yie mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih, baaux njiec bieqc cuotv yie mbuo zorng-mbenc nyei, nyanc hopv nyei. Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo duqv baengh orn. Ziouv aac, ih norm ziangh hoc yie mbuo haih longx hnyouv, haih duqv bieqc daaih yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih mienh lunx, juangc jienv duqv fu-sux Ziouv. Ih muonz nor, siang haic yaac gengh haiz longx a'hneiv duqv zipv Dorc Muangx daaih caux jienv. Ih muonz tov Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh dorh jienv ninh zoux zingh ginx, bun haih orn taux ganh dauh, nziex maaih norm qangx maaih dauh baav qiemx zuqc, yaac haiz duqv ninh nyei zingh ginx liuz orn duqv ninh mbuo ganh nyei hnyouv, yaac maiv daan ninh mbuo yaac caux yie mbuo yiem naaiv. Ziouv aac, meih ganh ceix fuqv njiec dongh yie mbuo nyei gorngv nyei fai yie mbuo zoux nyei, yie mbuo oix weic Yesu nyei njang-laangc hnangv. Tov Ziouv bun ninh mbuo mienh muoz-doic duqv muangx duqv mangc, bun ninh mbuo buatc Ziouv jiex yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, norm ziangh hoc naaiv longx haic nyei qangx, tov Ziouv dorh Ziouv goux, bun yie mbuo internet yaac haih duqv mingh longx nyei, bun mienh gorngv mienh muangx yaac fih hnangv ei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo oc. Ziouv aac, norm ziangh hoc juix bun Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Aamen. Laengz zingh Wuonh Sen. Ih muonz mbuo buatc naaiv orqc, mbuo maaih yietc zungv yiem jienv naaiv biei dauh orqc, cà-fi nyei ih muonz, Wuonh Douz fin-saeng caux jienv Li duqv caux mbuo yiem naaiv. Li nor yiem wuov jiex mbong go nyei, yiem wuov haav Janx-Zei Guoqv orqc. Ninh yiem nyei dorngx nangc maaih internet yaauc nor ninh duqv caux mbuo. Liuz Wuonh Douz fin-saeng nyei m'sieqv dorn maiv nangc longx, yiem ndie-sai biauv. Hitv dangh mbuo aengx lomh nzoih tengx jienv fin-saeng daux gaux. Ndaangc mbuo oix hiuv deix orqc, mbuo yiem naaiv buo biei dauh naaiv, yietc norm leiz-baaix zoux deix haaix nyungc Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh mbuo jiex daaih orqc. Mbuo tov Kaiv Fuqv fin-saeng oc, bun ziangh hoc nzoih yie mienh muoz-doic oc, fin-saeng aac. Laengz zingh oc, gorngv waac hopv ndaangc, weic zuqc butv deix haa nor. Liuz nor gorngv waac jiex ndaangc gorngv waac nor, tov zuov yie mienh muoz yietc zungv liuz nor aengx mbuox deix wuov, maaih camv dauh mborqv ndaangc daaih nyei nor, dangh yie mbuo doqc mbuo nyei waac yiem nqa'haav oc, dangh nqa'haav wuov. Liuz nor se jiex daaih norm leiz-baaix nor se laengz zingh Tin-Hungh yaac butv deix haa nor, haiz qiex mbuov nyei. Haaix dauh buangh haaix dauh, dauh gorngv, Meih qiex mbuov haic niaa, maaih deix qiex mbuov haic niaa nor, ninh gorngv, Yie mv haiz dauh gorngv nyei qiex maeng fai qiex siqv fai qiex yangh, ninh mbuo mv gorngv, ninh mbuo gorngv nyei qiex mbuov hnangv. Yie haiz mv nangc mengh baeqc norm dorngx, haaix dauh mengh baeqc nor mbuox dien oc. Mbuo hiuv nyei fai? Ninh mbuo kungx gorngv nyei qiex mbuov, mv gorngv nyei qiex maeng, qiex baeqc fai qiex yangh nyei, qiex siqv mv gorngv. Haaix dauh hiuv duqv naaic nor tov mbuox dien oc. Yie ganh zungv daaih hnamv tong nyei, qiex sormv fai qiex haaix nor fai orqc, yaac butv deix haa. Se ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh orqc, ndau wuov haih butv deix haa nor mv baac se duqv hitv guonx, duqv hitv guonx. Hnamv daaih mv nangc duqv hitv guonx mbu'ziex nor haiz ndau wuov bueix m'njormh zoqc deix, hitv guonx zoqc deix nor ninh zoux bensin mau. Lengc jeiv nor nyei dorn ninh butv ndaangc, ninh butv nor ninh dorh jienv daaih bun yie. Mbuo duqv ninh haaix ndau nzaaux dangh yie, ninh daaih bun deix yie, yie yaac mv nqemh zipv jienv daaih butv norm hlaax, lamh duqv yietc norm, mv zeiz gorngv yietc norm leiz-baaix duqv buo biei hnoi naaiv. Se laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv deix mienh muoz hiuv lorqc, jiex daaih norm leiz-baaix luoqc wuov yaac taux leiz-baaix hmz wuov leiz-baaix luoqc wuov, yie cuotv dienx taaih mienh muoz hiuv deix gorngv yie butv deix hlaax la'haaix. Deix zanc zanc gaengh longx oc, mv baac longx deix, laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz gengh haih longc hnyouv haic, duqv buatc a'muangx, zien a'muangx dorngh nor benx yietc dauh nyei fun lorqc. Fun, ninh mbuo yiem ndau wuov zinh ndaangc loz-hnoi caux nyei gux mbuo juangc laangz nyei mienh. Dangh meih mbuo gauh hiuv duqv gorngv ninh haaix norm laangz daaih. Se gorngv mienh mangc wuov Facebook nor, benx yie buatc ninh maaih haaix nziaauc doic yiem naaiv dienx taaih nyei mienh camv nyei, ninh maaih haaix nziaauc doic camv gorx. Ninh nyei Facebook nyei mbuox naaiv heuc Faix, Janx waac heuc Faix fai Faix Matika nor wuov. Haaix dauh hnamv daaih, dauh dauh hiuv duqv a'muangx lorqc, dauh dauh hiuv duqv a'muangx, hiuv duqv gauh camv yie mbuo yietc zungv nyei naaiv mv bei lorqc, a'muangx naaic doic camv haic. Laengz zingh Tin-Hungh oc, dangh maaic jiu tong. Laengz zingh fin-saeng. Aeqv, hnangv fin-saeng gorngv nor, maaih ziex dauh camv nyei, ziex dauh mienh nyei orqc hiuv duqv dorc muangx nyei. Mv baac sienx gorngv yie mbuo yiem naaiv i buo dauh nor, mv gaengh hiuv duqv hiuv dorc muangx nor, hitv dangh yie mbuo aengx tengx jienv naaic, naaic jienv mingh aeqv. Mbuo aengx tov Guei Sen fin-saeng oc, zorqv yietv deix mienh muoz-doic oc, fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh naaic butv-jaaix. Naaic jiex nor se tov zorqv yietv ga'kuv fin-saeng dorc muangx dorngh oc, naaic caux Wuonh Sen oc, caux jienv yietc zungv mienh muoz-doic liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih yaac zimh mangc yie mbuo mienh lunc guanh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie ganh nyei nza'hmien buonc nor se yietc norm leiz-baaix jiex daaih nor se hnangv ga'kuv fin-saeng gorngv nor, mv nqemh haa nor daaih zipv jienv haa daaih nor ih zanc naaiv butv jienv deix haa. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, ih zanc se longx deix aqv. Liuz zanc yaac mingh zoux duqv deix gong, duqv cuotv deix qaqv liuz gauh henv deix, se laengz zingh Ziouv nyei en camv. Liuz nor nyei gong nor daaih se ih zanc nor wuov dorh fu'jueiv faix lo haaix tengx jienv sieqv dorn naaiv lorqc, se mv gaengh zoux haaix nyungc camv, mv baac aav lamh deix mbenc jienv nzuonx wuov jiex Naamh Bung liuz maaih gong camv nyei zuov jienv nor, nzunc hnoi nor se mbenc jienv hnyouv nor, tov Ziouv ganh dorh jauv orqc. Yaac mv lauh nor yaac maaih wuov domh nziaaux aengx daaih naaiv Janx-Zei Guoqv liuz, yaac haiz gamh nziex deix nyei, mv baac tov Ziouv ganh dorh jauv lorqc. Se laengz zingh Ziouv nyei en. Yie nyei nza'hmien buonc se mbuoqc naaiv hnangv oc. Laengz zingh, tov juc ziangh hoc bun ganh dauh. Laengz zingh fin-saeng dongh mbuox taux fin-saeng aac, yie ganh hnamv taux fin-saeng nyei fu'jueiv sieqv, fu'jueiv dorn orqc. Sieqv oc. Sieqv, wuov heuc hnyouv, fu'jueiv sieqv. Ninh hopv, ninh hlo siepv, hlo duqv henv nyei fai, ninh hopv nyorx henv nyei fai, ninh wangc siangx nyei fai? Laengz zingh naaic oc, zingh naaic. Se laengz zingh Ziouv nyei en orqc. Hnamv daaih ninh hiuv, Ziouv hiuv duqv gorngv yie mbuo i hmuangv nor daaih oix njormh nor, hnangv naaic nor Ziouv daaih bun fu'jueiv hopv nyorx henv nyei, liuz yaac bueix njormh longx nyei, se mv nangc nyiemv. Haaix zanc ninh ngorc nyorx lo haaix ninh nyiemv hnangv. Se laengz zingh Ziouv nyei en orqc. Liuz yaac buatc fu'jueiv yietc hnoi yietc hnoi hlo jienv faaux nyei. Ih zanc zungv duqv biei jaan aqv. Laengz zingh Ziouv nyei en. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh fin-saeng. Ok, jiex mingh nor, dorh aac, dorh muangx orqc. Tov gorngv zorqv yietv deix mienh muoz-doic oc, muangx deix dorh muangx nyei qiex oc. Zorqv yietv yaac baengh orn a'hneiv duqv buangh dauh dauh orqc. Zorqv yietv gorx-kaeqv orqc, fin-saeng liuz aengx hnangv nor heuc fin-saeng Guei Sen orqc, caux jienv fin-saeng Wuonh Sen, caux jienv a'naaiv, a'hneiv haic duqv buatc mbuo yiem naaiv orqc. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie maaih qangx duqv yiem naaiv. Se haiz a'hneiv yaac haiz sin zinx nyei orqc. Se nyei mbuox heuc Muangx Dorngh orqc, fai Dangc Muangx Dorngh. Yie duqv 39 hnyangx, yie dorng jaa caux Nienh fai Zanc Mengh orqc, naaiv siouc. Liuz yie mbuo maaih i dauh sieqv, ih zanc yiem Zingh Kamv oc, yiem Pa'yauv deic. Ok, laengz zingh. mbuo duqv haiz dorh muangx nyei qiex mi'aqv. Hitv dangh mbuo aengx bun deix ziangh hoc dorh muangx gauh ndaauv deix naaiv orqc. Hitv dangh aengx taux Wuonh Sen oc. Wuonh Sen aac, mbuox deix yie mbuo meih zoux deix haaix nyungc jiex daaih oc. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh naaiv bun qangx. Aengx tov zorqv yietv taux Kaeqv Fuqv Fin-Saeng, Guei Sen Fin-Saeng, i dauh dorc. Aengx caux jienv yietc zungv mienh muoz-doic juangc jienv yiem dienx taaih, Facebook, YouTube. Laengz zingh yietc zungv oc, a'hneiv duqv buangh. Liuz nor, aengx tov mbuo dorh muangx oc, se gorngv benx dorc nor, heuc yie zoux nauz hnangv oc. Yie mv gaengh zeiz, zoux horqc saeng, mv gaengh zeiz fin-saeng oc, corc hoqc jienv zoux mienh gux, domh mienh hnangv. Laengz zingh oc. Liuz nor, tov gorngv deix taux yie mbuo ganh nyei nor, laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo doqc sou yiem naaiv Taiv Nguyen baengh orn nyei. Mv baac maaih yietc diuh nor, yie jiex daaih nor, yie mbuo duqv mingh taux Bắc Sơn nyei jiu-baang, duqv mingh tengx ninh mbuo mbenc wuic yiem wuov jiex, ninh mbuo ceix horqc dorngh ceix biauv yiem wuov jiex Bắc Sơn jiu-baang. Jiex mingh nor, duqv mingh tengx ninh mbuo ziux deix fangx, haih a'hneiv gorx, duqv maaih buonc jienv mingh tengx nyungc wuov. Yie oix gorngv se hnangv naaic, gengh haiz a'hneiv, haiz haaix norm dorngx jiu-baang mbuo nyei Iu-Mienh jiu-baang haiz gorngv qiemx zuqc haaix nyungc, haiz heuc taux mbuo za'gengh oix mingh tengx gorx, tov horqc dorngh bun dingh, za'gengh yaac horpc liuz, yietc tov fin-saeng yietc gaax gorngv, O, meih oix mingh nqorngv mingh aqv. Meih haaix zanc se kungx mingh huing meih norm jiu-baang biauv. Haiz gorngv jiex zei se lúc nào cũng loanh quanh trong cái nhà thờ. Fin-saeng ninh gorngv hnangv joux bun yie mv naaic nyungc waac. Eix leiz se meih naaic haaix zanc daaih kungx tov dingh naaic, haaix zanc se mingh huing norm jiu-baang biauv nyungc wuov. Ninh eix leiz hnangv naaic gorngv, mv baac yie haiz longx hnyouv nyei. Liuz nor njiec daaih nyei hnoi hmuangx, yie mbuo aengx duqv mingh Taiv Nguyen jiu-baang mingh zipv guanh Hàn Quốc nyei janx, Korea nyei janx, ninh mbuo daaih mangc jiu-baang, mangc horqc saeng yiem naaiv Taiv Nguyen, dongh nyei hnoi zuqc wuom imx nyei biauv fai nyei mienh, ninh mbuo daaih tengx deix, tengx zinh nyaanh qaqv, za'gengh buatc ninh mbuo maaih hnamv gorngv liemh fu'jueiv faix-faix nyei bun yietc naaic, ninh mbuo tengx zaangh suangx aqv, zaangh ndau wuov nzaaux wienv wuom, nzaaux wienv nzaaux nqorngv nyei ndie wuov. Liuz nor buatc ninh mbuo gengh zoux gong hnangv yietc diuh zungv nzuonx daaih buatc ninh mbuo zoux za'gengh buatc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh daaih taux naaiv daaih mangc mbuo liuz aengx zoux nyei laaix. Se gorngv mbuo nor, oix zuqc hoqc camv, mbuo zoux mv gaengh ndongc ninh mbuo. Hnangv naaic nor, yie mbuo se yietc norm leiz-baaix se hnangv naaiv. Laengz zingh oc, tov ziangh hoc nzuonx bun dorc naaiv. Laengz zingh Wuonh Sen oc. Taux yie ganh nor, yie ganh nyei yiem naaiv se lorh orqc. Yietc zungv se longx nyei, yietc hnoi jiex yietc hnoi nor, duqv bangc Tin-Hungh, daux gaux caux Tin-Hungh nor. Liuz ndaangc yiem wuov norm leiz-baaix jiex daaih taux ih hnoi nor, yie ganh haiz, yie nyei hnyouv nor haiz hniev deix nyei, yie ganh gu'nyuoz hnangv lorqc. Mv baac ndaangc a'jang yie oix cuotv dienx taaih nor, yie ganh haiz, yie hnamv gorngv, yie mv haih gorngv waac, yie gorngv waac hnangv gaax gorngv cuotv nor wuov nyungc wuov nyei mienh waac yaac za'gengh kouv nyei, nyei janx waac haaix nyungc waac, mv baac yie ganh haiz gu'nyuoz nor hniev nyei nor, yie mv haih gorngv waac cuotv nor, yie tov, yie call mingh lorz nyei maa, nyei maa zuqc mbuox gorngv, mv benx haaix nyungc. Liuz maa aengx gorngv mbuox gorngv, mv benx haaix nyungc, meih zoux Tin-Hungh nyei gong nor, gunv bungx hnyouv bun Tin-Hungh maah, hnangv naaic. Liuz maa aengx gorngv, mv benx haaix nyungc lorqc, Mose mv baac ninh ngamv ngamv ngutv ngutv nyei gorngv waac mv baac Tin-Hungh zungv heuc ninh nor. Liuz ih zanc yie cuotv daaih naaiv nor, haiz nyei hnyouv nor gauh heng jiex daaih aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, yie nyei nza'hmien buonc nor mv maaih hnyouv camv, mv baac weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Ndaangc mbuo oix muangx, dauh muangx nyei zingh ginx orqc. Mbuox diqv dien orqc, gorngv haaix dauh muangx jienv, dorh muangx nyei zingh ginx mingh nor, haaix dauh oix oix naaic deix haaix nyungc waac fai oix naaic deix haaix norm dorngx naaic gunv mborqv daaih liuz, hitv dangh nqa'haav mbuo aengx tengx jienv mangc liuz aengx bun dorh aengx dauh deix waac duqv nyei oc. Ndaangc mbuo oix lomh nzoih muangx nor, mbuo tov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng oix bungx diuh nzung bun mbuo lomh nzoih caux jienv muangx. Fin-Saeng koi naaiv. Ndaangc mbuo muangx nzung nor, maaih dauh naaiv heuc ga'naaiv Ji Ji Li nor, bei Ji Ji Li nor, bei ทิทาภา oc. Ninh gorngv, o, gorngv พี่ฝ้ายน่ารัก, ninh gorngv, ndau wuov dorh muangx fai dorh faix naaic gengh nzueic haic nor oc, ndau wuov dongh dauh naaiv. Ndau wuov aengx caux jienv dauh oc, aengx caux dauh naaiv, hnamv daaih, dauh naaiv heuc ndau wuov janx mbuox laac, ทิพิธา, พาทิตา พัทราศักดากุล. Ninh gorngv, o, faix za'gengh gorngv mienh waac haih haic oc nor. Hnangv naaiv maaih daaih lauh haic, haiz mienh gorngv, gorngv mienh waac haih haic oc nor, mv baac haiz mienh gorngv, muangx da'yietv nzunc, da'yietv nzunc maaih mienh gorngv aqv, se mangc gaax maah. Gorngv deix jatv oc. Hnangv naaiv mbuo muangx diuh nzung ndaangc liuz naaiv, dangh mbuo duqv muangx ndau wuov, muangx nyei ndau wuov zingh ginx oc. Hnangv naaiv mbuo muangx diuh nzung oc, naaiv mienh lunx mienh nzung. Yiem naaiv baamh gen maaih zuiz buangv nzengc. Lungh ndiev nyei nyungc-nyungc sic se kungx morngh hnaangx. Maaih gunv duqv nzengc, lungh ndiev se maaih lamh longc. Taux hnoi meih doix, yie maiv dorh duqv haaix nyungc. Oix zuqc fingx jiex daaih hiuv duqv nyungc-nyungc. Weic maaih Tin-Hungh cingx maaih meih caux yie. Corc njormh nyei mienh fingx jiex daaih aqv. Baamh gen nyei gengh maaih ziex duqv longc fai ziouc. Oix zuqc fingx jiex daaih maiv zuqc yiem baamh gen. Ih zanc cuotv daaih nyei sic daaih diuc Ging-Sou. Haaix ndau dongh maaih duih domh mbiungc waac ndau maanc, meih hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei naaic dauh fai? Njormh nyei mienh fingx jiex daaih aqv. Oix zuqc jangx jienv zeih meih daaih mbuoqc dorngx. Meih ganh nzuonx daaih koiv-hnyouv cin ziux, cingx duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Oix zuqc fingx jiex daaih maiv zuqc yiem baamh gen. Ih zanc cuotv daaih nyei sic weic dorh mbiungc guaax ndau mbaang. Meih hiuv duqv Ziouv siemv zuiz ih hnoi taux faang. M'njormh nyei mienh fingx jiex daaih aqv. Oix zuqc jangx jienv zeiz maaih daaih wuov dauh. Meih ganh nzuonx daaih goiv-nyouc zipv Ziouv, cingx duqv yietc liuz nyei maengc yiem mbuo tin-dorngh. Ok, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ndau wuov duqv muangx diuh nzung naaiv, mienh lunx mienh nzung gorngv taux ndau wuov koi wuic wuov, gorngv taux koi wuic wuov nyei nzung. Naaiv buatc nduqc zuqc lungh maengh naaiv dongh jiex daaih wuov hnyangx, ninh hnyangx naaiv haiz mbuo heuc taux gorngv maaih wuic fai maiv wuic naaiv, ngaih duqv taux nduqc jiu tong, hnamv daaih maaih wuic nyei mv bei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv ndaangc meih oix bun ndau muangx nor, yie gorngv dien oc, ndau wuov hiuv duqv, mbuo hiuv duqv muangx dorngh nyei oc. Naaiv se muangx dangc muangx dorngh. Ninh nyei janx-mbuox ninh fai daaih se ninh gorngv mbuox wuov, ninh nyei jangx duqv yiem nyeic hlaax wuov, ninh nyei m'jangc dorn se benx yietc dauh Ziouv nyei kuv bou, hnamv Ziouv haic. Liuz nor mv baac se taux Ziouv nyei ziangh hoc duqv mingh caux Ziouv yiem mingh aqv. Yiem nyeic hlaax jiex daaih wuov, yiem norm ziangh hoc mbuo yaac duqv fungx, duqv bungx deix ndau wuov ninh mbuo nyei fangx oc, ninh mbuo nyei, hnangv gorngv se nyei yinh nyei fangx la'haaix bungx cuotv wuov, dangc Zanc Mengh oc, zeiz hnangv. Dangc Zanc Mengh fin-saeng yiem Lomh Yien jiu-baang nyei fin-saeng, duqv caux Ziouv yiem, yiem nyeic hlaax mingh. Liuz naaiv zanc wuov ninh nyei m'sieqv dorn yie mbuo heuc daaih cuotv daaih zoux deix zingh ginx, yie mbuo hnamv gorngv nziex maaih ziex dauh m'sieqv dorn corc hnangv aqv muangx nor, buangh zuqc deix sic. M'jangc dorn duqv mingh caux Ziouv yiem nziouv, yaac maaih fu'jueiv daaih ganh oix zuqc dorh la'haaix nor, buatc za'gengh kouv nyei, hnamv daaih haih orn, yie hnamv jienv za'gengh benx norm nyungc zeiv haih orn duqv ziex dauh m'sieqv dorn hnangv buangh deix jauv naaiv. Naaiv aengx maaih fu'jueiv i dauh sieqv ziangh horngh nyei, mv baac benx waac benx hnangv gorngv fu'jueiv caan nor, nzunc baav norm hoz nyei, taux ziangh hoc dongh norm hoz ziangh hoc aqv. Ninh nor daaih kouv deix nyei, mv baac ninh hnangv nor haih dorh duqv, hnangv naaiv orn hnyouv duqv, naaiv hnangv daaih dauh zingh ginx haih orn mbuo hnyouv lorqc. Hnangv naaiv bun ziangh hoc nzuonx naaiv oc, naaiv dangh muonz deix muangx fai. Laengz zingh fin-saeng, aengx yietc nzunc orqc, a'hneiv haic, a'hneiv haic, aengx zuov jienv muangx, dorh muangx nyei zingh ginx, yaac aengx hnamv jienv gorngv sienx gorngv maaih ziex dauh ih muonz dongh muangx jienv nor, ninh mbuo haih orn ninh mbuo ziex dauh nyei hnyouv orqc. Hnangv naaic nor mbuo bun ziangh hoc dorh muangx oc. Aengx tov baengh orn orqc, a'hneiv duqv buangh yietc zungv orqc, laengz zingh mbuo bun qangx yaac yiem naaiv se gorngv taux orqc, yie ganh nor dangh yie gorngv taux gorngv faix nyei ziangh hoc orqc, Tin-Hungh hnangv nor dorh aengx caux dorng jaa ziangh hoc, taux ih zanc nyei ziangh hoc orqc, hnangv nor, yie tov gorngv taux yie ganh orqc, nyei mbuox se heuc Dangc Muangx Dorngh fai janx mbuox heuc Faih orqc, hnangv jangx duqv gorngv mbuox mbuo liuz wuov, yie yiem ih zanc naaiv yiem บ้านใหม่ร่มเย็น yiem Zingh Kamv orqc, yiem พะเยา deic, yie duqv 39 hnyangx orqc, yie dorng jaa caux Zanc Mengh fin-saeng fai Naaiv Siouc fai ninh mbuo heuc Nien wuov orqc. Naaiv yie mbuo maaih i dauh sieqv, yie ganh naaiv ih zanc zoux gong yiem ndie-sai nyei biauv, baac faix nyei wuov orqc, benx tengx ninh mbuo wuov dauh. Liuz aengx maaih deix dien mbuo ganh nyei saeng-eix orqc, koi norm poux faix nyei, maaiz maaic mbuo nyei điện thoại naaiv fai โทรศัพท์ naaiv mienh waac. Maaih deix baav, maaih deix baav ga'naaiv, maaih deix baav ga'naaiv aengx zoux hungh jaa nyei gong-bou fai ninh mbuo gorngv heuc zoux hungh jaa nyei gong orqc, yiem wuov ninh mbuo nyei ndie-sai nyei biauv-dorn maaih faix nyei hnangv nor. Aengx gorngv jienv mingh orqc. Haiz zinx-zinx deix nyei, mv baac se tov Tin-Hungh dorh jienv orqc. Nor gorngv taux nyei ziangh maengc orqc, yie hnangv haaix nor haih hiuv duqv Tin-Hungh, yiem faix nyei mbuo daaih yiem cuotv seix daaih buatc domh mienh se sienx kaux Ziouv nyei orqc. Liuz nor faix nyei mbuo caux jienv aa maa orqc, maa nor ninh njaaux fu'jueiv, njaaux Ging-Sou fu'jueiv nor, mbuo yaac gan jienv maa mingh zoux leiz-baaix lo haaix nor. Liuz nqa'haav duqv 11 hnyangx wuov, se domh mienh orqc, ninh mbuo duqv leih nqoi doic mingh nor, yie ganh aeqv, duqv fu luangh fin-saeng orqc. Dongh naaic ninh mbuo benx haengh douh yiem naaic Meiv Janv deic nor, ninh dorh yie mingh yiem ndiev mungv, yiem Zingh Haiv mungv, yiem caux sienx Tin-Hungh mienh nyei biauv camv, norm dorngx doqc sou yaac yiem naaic orqc, hiuv duqv Tin-Hungh daaih orqc, hiuv gorngv mbuo se benx baamh mienh, mbuo mv haih tengx duqv ganh orqc, maaih Ziouv Yesu dauh haih tengx duqv mbuo hnangv. Yiem naaic yie gorngv hnyouv sienx Ziouv yaac ziouc mbuo mienh leiz yiem 11 hnyangx nyei ziangh hoc liuz yie yiem naaic caux jienv Janx orqc, yiem naaic benx sienx Tin-Hungh mienh nyei biauv liuz yiem naaic doqc sou. Liuz aengx gorngv taux faix nyei ziangh hoc yie buangh zuqc nyei baengc orqc, Tin-Hungh haaix nor tengx yie. Ziangh zuqc faix nyei ziangh hoc duqv 10 hnyangx nyei dorngx orqc, ndaangc maa caux die leih nqoi doic wuov nor, yie butv norm baengc ninh mbuo heuc benx butv juangv kouv nyei. Zinh ndaangc naaic mv maaih ndie-mbungh orqc. Ih zanc buatc ninh mbuo maaih norm ndie-mbungh bun fu'jueiv duqv baqv nyei. Zinh ndaangc nor mbuo yiem jiex mbong se kouv nyei orqc, yaac ndie-mbungh hiuv duqv maaih mv maaih, mv baac hiuv duqv gorngv mbuo mv duqv baqv nor butv norm baengc daaih kouv nyei liuz, maa dorh mingh zorc ndor ndie-biauv, fatv biauv wuov norm ndie-biauv zorc gau yaac mv longx. Haaix zanc yangh jauv yaac mv zaqc kungx lo hnangv nyungc wuov liuz, maa gorngv hnangv naaic zuqc dorh mingh dongh wuov gu'nyuoz mungv maaih ndie-biauv dongh longx nyei ndie-sai yaac maaih cong-mengh longx nyei ndie longx nyei zorc nor, mv gunv ndongc haaix jaaix maaih yaac zuqc laengz zorc laengz bun nyaanh nyungc wuov liuz maa zuqc dorh mingh zorc naaic norm ndie-biauv liuz nor, duqv longx daaih. Jiex maux gorngv norm baengc naaic hniev nyei orqc, se gorngv mbuo zorc mv hingh nor ninh haih zoux bun mbuo waaic fangx fai mbuo haih guangc mbuo nyei maengc nyei hnangv nor. Yie laengz zingh Tin-Hungh hiuv duqv gorngv, o, Tin-Hungh naaic hnamv mbuo, hnamv orqc, hnamv yie korv-lienh. Maaih ziex dauh yaac daux gaux weic liuz maa yaac hnamv korv-lienh, maa zungv zuqc maaic maa nyei congx-congx orqc, daaih zorc yie nyungc wuov, maa nyei congx duqv houx daaih, zorqv naaic daaih benx bun ndie orqc. Liuz naaic, hiuv duqv nyei naaic orqc, nyei maengc se Tin-Hungh liouh jienv nyei nyungc wuov orqc. Nor yiem naaic daaih aengx gorngv taux orqc, faix nyei ziangh hoc duqv Ziouv zorc longx mbuo nyei baengc orqc. Liuz aengx yie aengx duqv doqc sou yiem naaic mungv doqc taux yie duqv 20 hnyangx wuov orqc. Liuz 20 hnyangx nor yie se daaih dorng jaa, mv baac ndaangc dorng jaa nyei ziangh hoc orqc, yie gorngv yiem 15 hnyangx wuov yie duqv daux gaux weic ganh nyei cai-doix, weic zuqc yie yiem naaic norm dorngx naaic kungx caux Janx orqc, benx Janx a'haav liuz nor mbuo yaac mv duqv caux mbuo mienh nyungc wuov nor, yie naaic yie haiz mbuo benx mienh mbuo daaih hnamv mbuo mienh nyungc aqv. Nor yie gorngv daux gaux tov Ziouv gorngv bun yie haih buangh duqv mienh dorn nyungc orqc, mienh dorn liuz aeqv, nqa'haav Ziouv yietc dauh nyei daux gaux waac orqc, yie duqv bieqc mbuo mienh lunx wuic liuz aeqv, duqv mingh buangh mienh orqc, Zanc Mengh wuov. Liuz aeqv, ni Tin-Hungh bun naaic se aengx gauh camv dongh mbuo tov wuov nyei aqv. Mbuo tov gorngv benx mienh dorn duqv hnamv Tin-Hungh fai duqv, mv baac ninh aengx bun dongh benx fin-saeng orqc, gengh laengz zingh Tin-Hungh camv haic liuz, duqv caux ninh gorngv waac liuz aeqv, dorng jaa, ndaangc dorng jaa naaic ninh mv baac mbuox yie nyei orqc, ninh gorngv se ninh maaih mba'nziu baengc nor, nor mbuo yaac buatc ninh henv nyei se daaih sin zaangc yaac hnangv mbuoqc tong mienh haih mingh ndiqv haih mbeu la'haaix orqc, longx nyei se daaih buatc ninh mv benx hnyungv, mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh maaih baengc nor, mbuo sorc jaa korv-lienh liuz oix caux ninh tengx jienv jaa laanh orn laanh nyei hnyouv nyungc aqv. Liuz nor dorng jaa liuz, yiem yie duqv 20 hnyangx orqc, caux ninh dorng jaa liuz aeqv, nqa'haav dorng jaa duqv 19 hnyangx, mv nangc taux forqv, 18, 19 hnyangx nyei dorngx orqc, dongh wuov ziqc hlaax jiex daaih norm hnyangx orqc, yiem norm hnyangx ziqc hlaax naaiv, ninh liemh zeih orqc mau maiv qaqv, weic zuqc yiem ninh nyei mba'nziu baengc cuotv orqc. Gorngv, janx-mouc gorngv ninh naaic ninh nyei mba'nziu mv hnangv mbuo orqc, mbuo naaic hnangv jangx ga'ndiev kang naaic ninh tong liuz ninh nziaamv jieqv nziaamv baeqc zorpc jaax nzengc nyungc waac liuz ninh nyei nziaamv mingh yungz sin zaangc yaac mv hnangv mbuo mbu'tong liuz nor, janx-mouc gorngv Naaic ninh zoux gong daaih lauh aqv, duqv 45 hnyangx naaic, weic ninh zoux gong camv kouv haic nor, ninh nyei mba'nziu mbietc yaac waaic jienv mingh aqv. Naaic nyei zoux bun ninh nyei nziaamv naaic mv haih mingh yungz sin zaangc liuz, loc mingh yiemx wuov piom orqc, zoux bun ninh mau jienv njiec, mau jienv njiec. Mv baac ninh butv nyei ziangh hoc mv nangc buo norm leiz-baaix lengh liuz aeqv, mingh bueix ndie-biauv orqc, janx-morc yie mbuo hnamv jienv gorngv mingh zorc nor, ninh janx-morc haih tengx zorc haih longx orqc, mv hnamv gorngv ninh haih mingh nduqc naaic siepv. Mv baac taux dongh wuov zorc duqv buo norm leiz-baaix lengh yiem 2 hlaax 22 wuov hnoi orqc, ninh duqv dangx qiex mingh caux Ziouv yiem liuz nor, yie mbuo haaix dauh yaac hnamv gorngv ninh lorqc, mbuo se daaih zoux hnyouv mv duqv lorqc, mbuo daaih hiuv nyei orqc, bieqc hnyouv nyei gorngv ninh hnangv nor nyungc waac, mv baac daaih ninh yaac longx nyei, ninh yaac benx kuv die orqc, yaac benx kuv m'jangc dorn kuv nqox nyungc waac orqc, se haaix dauh yaac hnamv ninh liuz, mv baac mbuo daaih hiuv duqv gorngv ninh nyei gong yaac zoux ziangx mi'aqv. Taux ziangh hoc orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix se haih bun ninh duqv ndongc naaic hnangv orqc, mbuo se daaih manc-manc bieqc hnyouv jienv mingh nyungc aqv. Liuz mv baac bangc norm ziangh hoc orqc, laengz zingh mbuo mienh muoz ziex dauh nyei dongh hnamv orqc, hnamv yie yaac zanc-zanc daux gaux weic jienv yie nyei. Maaih deix mv gunv muoz-doic orqc, yiem fatv nyei muoz-doic fai doic, dongh ninh mbuo mv sienx nyei mienh, sienx nyei mienh yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo a'loc tongx fienx lorz mbuo orqc, naaic taux mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo yiem jienv mbuo nyei sin-hlen nyei oc. Naaiv nyei liuz aeqv, ninh mbuo zanc-zanc daux gaux weic, yaac laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv orqc, dongh hnamv yaac korv-lienh yaac bun hnyouv qaqv yie orqc, yaac laengz zingh hiuv duqv gorngv maaih Ziouv Tin-Hungh orqc zoux mbuo nyei qaqv. Mbuo maaih nzauh maaih nyiemv nyei lorqc, mv baac Ziouv ganh yaac bun mbuo maaih siang-qaqv daaih, yietc hnoi jiex yietc hnoi duqv mingh hnangv nor liuz, yaac ninh nyei yinh yaac mienh camv nyei daaih orqc, gengh buatc liuz gengh buatc mienh hnamv ninh, hnamv mbuo, yaac hnamv Tin-Hungh orqc. Se daaih laengz zingh mbuo yietc zungv, gengh tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo hnangv orqc. Liuz nor, yiem naaic orqc, yiem norm 2 hlaax taux i norm hnoi se ninh duqv 6 hlaax orqc. Naaic yie aengx dorh jienv nyei i dauh sieqv, nyei sieqv-hlo se ih zanc mingh domh horqc dorngh mi'aqv. Nor yie yiem njiec caux nyei sieqv-faix caux maa-buoc yiem biauv orqc. Nor mbuo se daaih aengx laanh goux jienv laanh mingh liuz nor aengx maaih buonc zoux deix jiu-baang nyei gong se tengx jienv orqc, tengx jienv jiu-baang. Yaac ih zanc se mv gaengh maaih fin-saeng buangv ziangh hoc nor mbuo lorz ga'nyiec nyei daaih tengx orqc, zunh doz nor mbuo ganh yaac laanh tengx jienv ceix nor maah. Yaac laengz zingh Ziouv buatc diuc se yiem yiem nyei ziangh hoc orqc, ziex dauh mienh lunx mienh jiez sin daaih, buatc ninh mbuo aengx jorm hnyouv fu-sux Ziouv orqc, lomh nzoih tengx jienv zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv jiu-baang orqc, se gengh buatc ninh mbuo maaih qaqv nyei. Yaac laengz zingh Ziouv dongh mbuo kouv nyei ziangh hoc naaic, yaac laengz zingh orqc, yaac fuqv fin-saeng dongh ninh duqv yiem njiec tengx jienv orqc, zanc-zanc orn jienv mbuo nyei hnyouv. Yaac ninh gunv njaaux nyei Ging-Sou nyei orqc, haaix zanc zunh doz nor gorngv oix zuqc maaih qaqv henv, oix zuqc maaih qaqv henv. Gengh laengz zingh Ziouv maaih fin-saeng zanc-zanc orn jienv hnyouv tengx duqv camv nyei bun mbuo norm qangx naaic jiu-baang ziex dauh, mv daanh mbuo ganh hmuangv doic ziex dauh yaac buangh zuqc nzauh orqc, buangh zuqc kouv, buangh zuqc mau, mv baac maaih yaac fuqv fin-saeng se aengx yiem njiec tengx jienv orn mienh muoz hnyouv bun mbuo aengx jorm hnyouv maaih qaqv jiex daaih orqc. Gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Aengx hnyouv duqv aengx gorngv norm bei, ndo wuov, aengx gorngv taux hnangv nor liuz, tov zuiz oc. Ndaangc funx gorngv se mv nyiemv nor lorqc, mv baac tov zuiz mbuo orqc. Hiuv duqv gorngv mbuo, yie mv baac haiz mv haih gorngv hnyouv cuotv, mv baac hiuv duqv gorngv maaih Ziouv orqc tengx jienv liuz yaac maaih Ging-Sou nyei waac zanc-zanc orn jienv hnyouv orqc. Yie duqv dongh Ging-Sou oix loc orn nyei hnyouv orqc, gorngv taux yiem Lomaa Sou 8 zaang 26 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Fih hnangv nyei, mbuo mau haic, Singx Lingh ziouc daaih tengx mbuo. Mbuo liemh maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor daux gaux, mv baac Singx Lingh njunh jienv gorngv maiv cuotv waac tengx mbuo tov Tin-Hungh orqc. Naaiv Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv gengh mbuo mau nyiemv, mv haih haaix nor gorngv, mv baac Singx Lingh ganh tengx jienv mbuo. Aengx maaih yiemc orqc, yiem Fi^lipv^bi Sou 4 zaang 13 yiemc, Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Maaih Ziouv zoux mbuo nyei qaqv. Gengh yiem naaiv gengh maaih Ziouv tengx jienv mbuo hnangv, mbuo cingx daaih haih jiex duqv mingh yietc hnoi jiex yietc hnoi orqc. Liuz aengx yiem da'nyeic Ko^lin^to 12 zaang da'juov yiemc gorngv, Mv baac Ziouv dau yie, Meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv. Weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv se gauh henv jiex hnangv, gauh henv jiex hnangv naaiv. Yie a'hneiv bungx waac maux gorngv yie mau nyei dorngx weic duqv Giduc nyei qaqv nzie jienv yie. Mbuo mau, mbuo hiuv duqv gorngv maaih Ziouv nyei qaqv tengx jienv mbuo orqc. Aengx jaa yiemc orqc, Yaagorpc Sou da'yietv zaang da'nyeic mingh taux da'feix ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc, oix zuqc funx benx njien-youh, oix zuqc benx njien-youh nyei sic, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic seix mangc meih mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv. Oix zuqc longc noic diev taux daauh, weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv caa yietc nyungc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei waac zanc-zanc orn jienv mbuo nyei hnyouv orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh mau haic, mbuo mv maaih qaqv lorqc, mbuo buangh nyei mbuo yaac mv haih yiem, mv baac mbuo fungx mbuo nyei maengc orqc bun Ziouv. Ziouv, bun Ziouv longc mbuo nyei ziangh maengc weic Ziouv, aengx fu-sux Ziouv jienv mingh hnangv nor liuz, bun tov Ziouv ganh dorh jienv mbuo nyei ziangh maengc, yaac caux Ziouv lomh nzoih orqc juangc jienv. Mv zeiz gorngv Ziouv ganh dorh hnangv nor dorh yaac mv zeiz, mbuo yaac nyiemc orqc bun Ziouv dorh mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo ganh yaac ndorm muonz zuqc maaih zienh daux gaux orqc, se maaih Ziouv nyei waac, maaih daux gaux, maaih jiu tong caux Ziouv, se zoux bun mbuo haih maaih qaqv, maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh orqc. Ok, laengz zingh muangx oc, laengz zingh muangx. Yie hiuv duqv gorngv maiv zeiz hungh hec. Haaix dauh mv buangh zuqc mv deix qangx nor, mv hiuv duqv. Yie ganh mv baac yie yietc dauh mbuo dorng jaa mienh orqc. Ninh nor mbuo juangc jienv yiem daaih lauh. Ninh nor hnangv gorngv yietc dauh mingh mbuo aengx corc lunx nyei yiem njiec. Nor hnangv haaix nor haih souv duqv, hnangv haaix nor haih ganh gorngv laamz jienv mingh, gan jienv Ziouv mingh, fu-sux jienv Ziouv mingh. Naaiv za'gengh buatc kouv nyei, hiuv duqv nor za'gengh kouv nyei. Mv baac buatc muangx nor za'gengh maaih hnangv gorngv doqc Ging-Sou, zorqv Ging-Sou benx hnyouv qaqv daaih souv duqv jiez sin daaih haih yangh jienv jauv mingh. Naaiv se Tin-Hungh nyei qaqv. Laengz zingh dongh orn hnyouv. Yie daaih maaih ziex dauh m'sieqv dorn fai maaih ziex dauh m'jangc dorn buangh hnangv naaiv nor, mv baac oix zuqc zorqv Ging-Sou daaih orn hnyouv, liuz nor yangh jienv jauv laangz jienv mingh oc. Mbuo nyei maengc daaih oix zuqc haaix nor ndaauv jienv mingh. Liuz nor ndau wuov, tov zuiz, liuz nor buatc muangx nyei, ndau wuov yie buatc ninh nyei Facebook nor buatc ninh jatv henv nyei, buatc ninh jatv henv nyei, nqaapv fangx ziex nyungc ziex nyungc nyei caux jiu-baang doic la'haaix, zengv cingx buatc jatv nyei. Mv baac ih muonz buatc mbuo mueic cuotv aqv. Hiuv duqv mv zeiz hungh hec, mv zeiz hungh hec oc. Bieqc hnyouv nyei oc, bieqc hnyouv nyei. Muangx mv daan mbuo ganh hnangv naaiv bieqc hnyouv hnangv. Yie naaiv dienx taaih zanc norm ziangh hoc yie buatc mienh mborqv nzaangc daaih orn hnyouv meih, bun mba'nziu meih camv nyei. Ninh gorngv heuc ndau wuov สู้ ๆ oc. พี่นิดมนต์ gorngv taux ndau wuov dauh ธวัช ธีรชัย mv baac orn meih hnyouv. Mv baac camv dauh orn hnyouv nyei oc, maaih camv dauh orn muangx hnyouv. Maaih ziex dauh yie naaiv dienx taaih hnangv daaih orn hnyouv camv nyei lorqc. Maaih ziex dauh za'gengh orn hnyouv. Aa, dauh mbuo maaih mangc nqa'haav maaih mangc doqc mbuo nyei waac. Se laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh tipv jienv qaqv mingh. Muangx ninh benx yietc dauh benx ndau wuov jiu-baang nyei, benx jiu-baang hnyouv qaqv. Mv zeiz daan jiu-baang benx ninh hnyouv qaqv hnangv, ninh benx jiu-baang nyei hnyouv qaqv dengv jienv ndau wuov jiu-baang. Mv gorngv jangc dorn dengv liuz mingh caux Ziouv yiem, ninh ganh yiem njiec, ninh ganh oix zuqc aengx dengv jienv mingh. Aengx maaih yaac fuqv fin-saeng nzuonx daaih buatc ziangh hoc longx gorx, dongh norm ziangh hoc yaac fuqv fin-saeng nzuonx daaih ziangh hoc, ndau wuov Zanc Mengh fin-saeng cingx daaih mingh caux Ziouv yiem. Ninh nor maaih yaac fuqv fin-saeng aengx dengv jienv jiu-baang, dongh jiu-baang mau jienv njiec, mv maaih haaix dauh tengx gunv tengx mangc, maaih Tin-Hungh nyei bou, Tin-Hungh mbenc ziangx, yaac fuqv fin-saeng daaih taux orn hnyouv hnangv jangx muangx gorngv nor, gengh haaix longx hnyouv haic. Mbuo buatc Tin-Hungh mv guangc, Tin-Hungh maiv guangc Tin-Hungh nyei jiu-baang, yaac Tin-Hungh maiv guangc mbuo fih hnangv nyei oc. Hnangv naaiv bun ziangh hoc nzuonx a'naaiv oc, a'naaiv dorh jienv mingh. Laengz zingh, laengz zingh fin-saeng yaac laengz zingh dorh muangx orqc. Duqv muangx dorh muangx nyei cing-ginx taux dorh muangx nyei maengc nor, buatc hnangv yiem faix wuov buangh zuqc zungv buangh sic daaih daaih, aengx buangh jienv daaih, buangh jienv daaih orqc. Ziex nyungc buatc aqc nyei mv baac buatc yietc diuc se buatc dorh muangx maiv la'kuqv Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei yaac aengx bun Tin-Hungh benx dorh muangx, yiem dorh muangx nyei maengc yaac benx dorh muangx nyei qaqv hnangv naaic. Benx yietc nyungc dongh yie buatc liuz orn hnyouv orqc, yie ganh orn hnyouv taux yie ganh. Mbuo bun deix ziangh hoc orqc, ganh dauh Wuonh Sen fai Guei Sen orqc, maaih deix nyungc orn hnyouv fai oix maaih deix waac naaic dorh muangx fai orqc, bun ziangh hoc oc. Bun Guei Sen ndaangc maah, Guei Sen ndaangc. Laengz zingh oc, laengz zingh naaic. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh muangx duqv haiz dorc nyei zingh ginx waac gengh haiz orn yie nyei hnyouv camv gau. Maaih yietc diuc dorc nyei zingh ginx waac nor, doix deix nyei se dongh wuov dorc oix lorz mienh longc wuov orqc. Zinh ndaangc nor yie daaih mv hnamv taux gorngv longc mienh lorqc. Yie hnamv gorngv longc haaix fingx yaac duqv nyei, dongh wuov sienx Ziouv, hnamv Ziouv nor daaih duqv aqv. Mv baac hnamv mingh mangc, mangc mingh mangc daaih nor, njiec nqa'haav hingv nor Ziouv mbuox yie gorngv mv duqv, oix zuqc longc mienh nor. Hnangv naaic nor yie daux gaux tov Ziouv bun lorz mienh orqc. Liuz aqv, njiec nqaang daaih Ziouv dau yie nyei daux gaux nyei waac liuz aqv, duqv mienh daaih longc aqv. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Naaiv se Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic fai Ziouv mbenc ziangx mbuo nyei cai-doix orqc. Se laengz zingh dorc duqv taan taux yaac orn taux yie ganh nyei hnyouv. Se yie ndaangc ih naaic nor se tov orn dorc nyei hnyouv. Sienx gorngv naaiv deix qangx naaiv dorc gengh haiz hnyouv mun hnyouv nzauh nyei, weic zuqc hnangv yie ndaangc maiv gunv gaengh mv zeiz nyei, mv gaengh zeiz dongh wuov mbuo nyei cai-doix orqc, mv baac dongh nyei die wuov orqc, nyei die ninh jiex seix za'gengh yaac nzauh gau. Buangh zuqc deix qangx naaic haaix dauh yaac nzauh. Mv baac sienx gorngv mv zeiz kungx dorc ganh buangh hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev orqc, hnamv daaih camv dauh nyei buangh, maaih deix nqox mingh ndaangc fai maaih deix auv mingh ndaangc. Mv baac dongh mbuo hnamv jaax fai hnamv auv hnamv nqox nyei mienh nor, da'faanh maaih dauh leih liuz nor mbuo za'gengh haiz nzauh nyei. Mv baac maaih yietc diuc se mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu, mbuo Giduc nyei mienh, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei cai-doix fai mingh ndaangc nor, liuz mingh caux Ziouv yiem ndaangc, liuz nqa'haav hingv mbuo aengx duqv buangh yiem wuov nyei, liuz mbuo mv zuqc nzauh orqc. Mv zeiz gorngv mv zuqc nzauh, mv baac nzauh gauh zoqc deix weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv orqc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Liuz maaih yietc diuc yie oix naaic dorc se dongh gorngv taux gorngv dorc buangh mv deix qangx liuz, liuz aqv, dorc naaiv haaix nor dorh jienv fu'jueiv mingh orqc, liuz fai maaih haaix nyungc haih dorc haih bangc duqv, liuz haih mingh jiex duqv mv deix qangx dongh aqc nyei qangx wuov orqc. A'jang ninh qiex dingx laaih dien orqc, mv baac ei bieqc hnyouv gorngv naaic gaax mbuo hnangv haaix nor haih jiex duqv mv deix qangx mingh liuz, hnangv haaix nor dorh jienv mbuo nyei fu'jueiv mingh wuov saah. Zeiz nyei oc dorc. Se dongh mbuo buangh zuqc nyei kouv jang nor daaih, ninh haiz mungh mungh longx longx deix nyei orqc. Kouv jang naaic yietc i norm leiz-baaix naaic se haiz mv gaengh jangx zuqc ndongc haaix, haaix jangx sorc yiem, ninh sorc caux mbuo yiem nyei nyungc wuov mv gaengh haiz nzauh ndongc haaix, mv baac aengx jiex mingh weic zuqc kouv jang siang-siang naaic mbuo maaih hmuangv doic muoz-doic daaih caux mbuo bueix mbienx mbuo orqc. Liuz nor jiex mingh yietc hlaax i hlaax, bieqc i hlaax naaic ging kouv gorx lungh muonz naaic, ndau wuov muonz-muonz nzomz taux nor ndorn nzengc aqv lorqc. Daaih hnangv naaic jangx mv baac mbuo jangx mv baac mbuo nzauh nyiemv maaih nyei, mv baac mbuo maaih diuc mbuo gorngv mbuo oix zuqc aengx haih henv daaih. Mbuo maaih fu'jueiv orqc, ninh mbuo yaac mangc jienv mbuo. Daaih yiem aqv, mbuo yaac oix zuqc benx ninh mbuo bangc duqv nyei kaux. Mbuo oix zuqc henv nyungc aqv. Ganh orn, mbuo oix zuqc henv bun ninh mbuo haih bangc kaux mbuo duqv liuz naaic, aengx dorh jienv bun ninh mbuo gorngv maa yiem jienv taux mbuo nyei hemx mbuo mv dungx nzauh. Maaih haaix nyungc mbuo daaih lomh nzoih gorngv maaih haaix nyungc mbuox maa orqc hnangv nor liuz ninh mbuo yaac buatc ninh mbuo yaac gengh, mbuo yaac, ninh mbuo yaac ziangh horngh nyei yiem ninh die yiem yaac hnamv Tin-Hungh fai yaac maaih buonc yaac caux jienv orqc yiem jiu-baang tengx dorh nzung guanh lo haaix liuz, mbuo yaac gorngv guangc mv haiz, se haih bieqc hnyouv gorngv die nyei baengc orqc maaih hnangv naaiv liuz die yaac se duqv caux Ziouv yiem ndaangc, mingh ndaangc mbuo hnangv nyungc waac liuz nor, mbuo se zuqc yiem njiec aengx zuqc hnamv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh mbuo fu'jueiv orqc, ninh mbuo sorc lunx nyei naaic, maaih ziex nyungc haih baeng zuqc ninh mbuo nyei nor. Lengc jeiv ziex yiem faix nyei naaic, fu'jueiv yaac yiem mbuo njaaux naaic, nyei fu'jueiv naaic laengz zingh Ziouv buatc ninh mbuo se suonc nyei yaac ziangh horngh nyei orqc, tov ceng mbuo ganh nyei fu'jueiv. Nor mbuo nyunc zeiv longx jiex bun fu'jueiv naaic yiem mbuo i hmuangv, yiem gu'nyuoz biauv zong orqc nor, mv maaih ba'laqc nzaeng jaax hlo haic fai bun fu'jueiv buatc nyungc waac mbuo mv maaih, maaih deix baav nyei lorqc. Mv baac yiem mbuo njaaux mbuo gorngv naaic yiem domh mienh nyei ziangh maengc orqc, zoux bun ninh mbuo buatc liuz nor, dorh jienv ninh mbuo, hnangv jangx mbuo oix zuqc caux ninh mbuo zoux doic, weic zuqc ninh mbuo kaav jangx benx lunx wuov baan orqc. Mbuo mv ba'laqc aapv fai hnangv jangx ninh mbuo gorngv ba'laqc njorngh haic fai nyungc waac mbuo haih bieqc caux ninh mbuo duqv, caux ninh mbuo zoux doic, maaih haaix nyungc mbuox maa duqv nyei oc. Maa mv yietv haiz zuqc yietv hemx mbuo mv zeiz orqc. Maaih haaix nyungc mbuox nor, se buatc ninh mbuo yaac hoqc jienv liuz yaac maaih longc hnyouv nyei, hnangv ninh mbuo oix hoqc zaangv cie fai oix hoqc haaix nyungc, buatc ninh mbuo yaac gengh longc hnyouv yaac haih zoux duqv, yaac buatc Tin-Hungh yaac gengh dorh jienv ninh nyei ziangh maengc orqc. Yie gengh laengz zingh Ziouv buatc nyei fu'jueiv naaic, buatc ninh mbuo se daaih mv norm hoz cung aqv, mv baac faix faix wuov dauh nor ninh dengh hlo nor, maaih nyei a'loc cuoqv deix mbuo hnangv nor orqc. Mv baac mbuo, mv baac caux ninh mbuo gorngv-nyienz deix nyei, nyienz ba'laqc nyienz haic nor, dangh ninh mbuo aengx nyienz mv muangx mbuo nyungc nor. Zuqc hnoi nor mbuo zuqc gengh maaih yietv maaih nyeic nyei gorngv aqv. Maa gorngv hnangv naaiv naaic weic hnangv nor nor bun meih duqv longx hnangv, mv zeiz hnangv nor nor orqc. Hnangv nor, maaih hnangv nor liuz, lomh nzoih mbuox ninh hnangv haaix fu'jueiv naaic zuqc yangh gan longx Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv nor mbuox ninh mbuo orn ninh mbuo hnyouv. Laengz zingh, laengz zingh dorc oc. Sienx gorngv dongh dorc gorngv nyei waac nor daaih orn duqv mienh camv nyei hnyouv yaac benx yietc norm zingh ginx oc, bun mienh hoqc fai orn taux mienh camv nyei. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv maiv gunv maaih deix sienx Ziouv nyei mv baac maaih deix yietv wuov dongh ninh mbuo m'jangc dorn yiem nor, maaih deix naaic ninh mbuo daaih guangc jienv fu'jueiv liuz mingh, aengx mingh ganh kang mingh dorng jaa oc. Naaiv se mv horpc. Mv baac hnangv buatc dorc zoux naaiv se gengh benx yietc norm zingh ginx fai dongh wuov benx yietc norm dang ziux njang bun taux dongh wuov mv gaengh sienx nyei mienh fih hnangv nyei. Buatc gorngv naaiv se gengh benx kuv maa oc, benx kuv maa, benx kuv m'sieqv dorn. Naaiv se benx Ziouv nyei en. Laengz zingh oc. Liuz ih zanc tov juix ziangh hoc bun ganh dauh oc. Tov ziangh hoc bun Wuonh Sen oc. Wuonh Sen aac, hnamv daaih Wuonh Sen maaih waac naaic nyei. Laengz zingh oc dorc naaic. Yie nor, yie mv maaih waac naaic, mv baac yie buatc yietc diuh orn duqv nyei hnyouv gau. Dorc gorngv nyei zingh ginx za'gengh maiv haaix dauh oix duqv buangh. Dorc buangh zuqc nyei haaix dauh yaac haiz nzauh, yaac haiz korv-lienh, yaac haiz hnamv gorngv taux nor hnyouv mun. Ih hnamv jaax daaih, hnamv a'jang dorc gorngv zingh ginx nyei ziangh hoc, maaih mienh muangx corc cuotv wuom-mueic. Yie mv hiuv duqv yiem norm dorngx ih hnamv daaih maaih nyei. Naaiv se yietc diuh yie buatc taux Singx Lingh caux dorc juangc yiem. Weic zuqc se gorngv yie buatc yietc diuh, se gorngv dorc mv maaih caux Tin-Hungh lengc jeiv, za'gengh gaam, za'gengh ndu nyei nor, naaiv yietc zungv naaic dorc mv haih daaih jienv mingh nyungc wuov. Yietc diuh yie buatc se dorc maaih lengc jeiv caux Tin-Hungh za'gengh gaam gau, za'gengh ndu nyei mienh cingx maaih hnangv naaiv. Hnangv jaax nor, zeiz nyei oc, mbuo haaix dauh yaac sienx Tin-Hungh, mbuo haaix dauh yaac gan jienv Tin-Hungh, mv baac maaih corc maaih mienh nyei buangh deix sic fai hmuangv doic, ninh nor hnangv jaax fin-saeng gorngv, o, buatc Facebook jatv nyei, buatc a'hneiv nyei, liuz mbuo yaac gorngv, haaix dorh gorngv, o, ndaamv muonz wuom-mueic cuotv mbuo mangc mv buatc. Mv baac ih sienx gorngv dongh norm hoc laaix lengc jeiv naaic hiuv duqv gorngv dorc caux Tin-Hungh gauh camv jiex. Liuz nor yietc diuh buatc, yietc diuh buatc hnangv a'jang Guei Sen fin-saeng nyei gorngv, mienh jangx fai mienh sieqv coqv mv yiem caux mbuo liuz nor, mbuo aengx mingh lorz ganh dorngx fai mbuo cuotv mbuo nyei Facebook lorz mbuo gengh haiz oix bungx mienh gorngv, o, nyei maengc gengh kouv haic, nyei maengc gengh doh naanc haic, liuz bungx cuotv daaih bun mienh buatc, liuz dorc nor mv buatc yietc laaix diuh. Laaix diuh naaic za'gengh buatc yietc dauh mienh za'gengh hiuv gan sienx ei Tin-Hungh laaix se gengh dongh laaih. Naaiv naaic yie buatc yietc diuh orn duqv yie ganh nyei hnyouv, yaac yie hnamv daaih tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh orn taux zuangx mienh muangx nyei haaix dorc nyei zingh ginx. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv buangh haaix nyungc sic, fai hnangv Ndaawitv gorngv daic nyei ziangh hoc gorngv yaac mv haih gamh nziex. Liuz nor maaih diuh nzung, yie oix louc baaux diuh nzung aqv, dorc gorngv taux zingh ginx liuz yie zungv jangx jienv diuh nzung. Maiv gunv ziangh fai daic, yaac ziangh weic Ziouv. Maiv gunv jatv fai nyiemv, yaac ziangh weic Ziouv. Naaiv se yietc diuh yie haiz duqv orn hnyouv nyei ganh. Liuz nor nyei waac naaic nor, yie mv gaengh maaih nyungc waac naaic, mv baac yie oix naaic yietc joux, se gorngv njiec nqa'haav mingh dorc aengx hnamv mbuo ziangh lunx nyei, dorc aengx hnamv hnangv haaix nor. Yie mv hiuv duqv yie naaic mv joux benx mv benx mv baac Mv benx nyungc naaic duqv nyei oc. Gorngv taux se hnangv haaix nor hnamv taux aengx maaih dorng jaa siang fai? Zeiz nyei, zeiz nyei. Ih zanc norm ziangh hoc nor mv gaengh hnamv taux oc, weic zuqc mbuo oix zuqc dorh mbuo nyei sieqv caux longc ziangh hoc caux ninh mbuo, ninh mbuo yaac qiemx zuqc mbuo nyei liuz, hnamv daaih deix jauv naaic benx wuov ndaangc nyei sic haic aqc nyei. Ih zanc nor mv gaengh maaih hnyouv hnamv taux orqc nor, caux longc ziangh hoc caux fu'jueiv ndaangc. Mv baac aengx lauh jienv mingh mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nor dorh, mv baac ih zanc nor mv gaengh lorqc, mv baac aengx taux diex hnoi nor mbuo mv hiuv nor maah, Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor mv gaengh hiuv, se aengx fungx bun Ziouv Tin-Hungh dorh hnangv nor hnangv. Ih zanc nor mv gaengh hnamv taux orqc, tov longc ziangh hoc caux fu'jueiv caux guaax sieqv ndaangc, yaac haiz, sorc haiz mv gaengh haiz qiemx zuqc nyungc waac, haiz dongh wuov mbuo duqv caux dorng jaa daaih lauh ninh nyei hnamv, sorc gaam, sorc haiz maaih mueiz nyei, sorc haiz jangx taux, sorc haiz maaih njien-youh baengh orn nyei nyungc waac liuz, yaac haiz maaih Ziouv Tin-Hungh ganh zoux mbuo nyei doic orn jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo haiz mv gaengh qiemx zuqc gorngv, ov, ndoqc haic, gengh qiemx zuqc maaih dauh oix zuqc yiem jienv longc ih zanc aqv fai hnangv nor yaac mv zeiz orqc, se haih jiex yiem duqv mingh nyei, maaih Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mbuo, dorh jienv mbuo nyei hnangv nor. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh dorc camv. Zeiz nyei oc. Mbuo baamh mienh nor mv haih gorngv njang hnoi hnangv hnoi yie oix mingh naaiv, yie oix zoux nyungc, mbuo mv haih oc. Hnangv Ging-Sou gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix nor, yie haih zoux, yie haih fun jienv gorngv hnangv nor. Laengz zingh dorc camv. Yaac tov Tin-Hungh haih sienx gorngv Singx Lingh ganh orn hnyouv dorc yiem gu'nyuoz sienx fim aengx caux gu'nyuoz orv sin ziex nyungc nyei qiemx, gengh laengz zingh. Yie mbuo duqv buatc Facebook nyei liuz mienh muoz-doic yaac daux gaux weic. Laengz zingh oc, laengz zingh dorc camv, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Maiv juix jangx hoc nzuonx bun dorc naaiv. Laengz zingh Sen oc, yaac laengz zingh yietc zungv fin-saeng tengx jienv naaic yaac aengx tengx jienv orn hnyouv. Yie ganh baac duqv orn hnyouv camv nyei buatc Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc nor gorngv mbuo mangc dingc yiem Ziouv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh benx mbuo nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc za'gengh hnangv ndo nyei nor, mbuo ganh haih fingx daaih nyei oc, mbuo ganh haih maaih norm qaqv cuotv daaih. Mbuo ganh mv haih zoux mv baac Tin-Hungh haih bun norm qaqv mbuo daaih oc. A'jang yie muangx jienv dorc nyei maengc, dorc nyei zingh ginx nor, yie maaih diuc oc, weic zuqc yie mv gaengh dorng jaa nor, maaih joux waac nor dorc gorngv dorc daux gaux weic cai-doix oc. Daux gaux weic cai-doix wuov dorc gorngv tov Tin-Hungh bun duqv yietc dauh mienh. Yie oix hiuv diqv dien dorc nyei norm dorngx weic hnangv haaix nor, weic zuqc haaix nyungc oix zuqc benx mienh liuz, yie ganh mv baac hnangv diqv dien dorc nyei zinh ndaangc yie gauh lunx deix naaiv oc, yie duqv yiem caux ganh fingx mienh. ganh benx A'kaa, benx Janx-Kaeqv, benx haaix nyungc la'haaix nor, mv nangc duqv yiem buatc mienh la'haaix, mv baac yie mv gaengh duqv hnangv naaiv daux gaux jiex gorngv oix zuqc benx mienh wuov nyungc waac. Yie oix hiuv gorngv norm dorngx dorh hnangv haaix nor hnamv. Ndau wuov yiem, weic zuqc da'yie yiem naaic, ninh mbuo heuc หอพัก oc, yiem dongh wuov doqc sou yiem naaic mungv Zingh Haiv naaic yiem duqv, yiem doqc sou faix nyei taux hlo, hlo mingh oc, liuz cuotv horc mingh zuqc dorng jaa nyei aqv. Liuz mbuo yiem naaic naaic nzengc camv naaic benx Janx A'kaa oc. Liuz mbuo lunx nyei ziangh hoc naaic maaih dorn naaic daaih lorz mbuo nyei lorqc, gorngv waac la'haaix oc nor benx Janx nyei, liuz mbuo yaac haiz mv zeiz, mbuo nyei hnyouv haiz oix mienh hnamv mienh nyungc aqv. Daaih haiz mv hiuv Tin-Hungh ganh bun naaic norm hnyouv hnamv mienh mv bei, haiz oix gauh oix mienh, liuz mbuo haiz Janx la'haaix deix naaic yaac haiz mv zeiz nyei aqv. Gorngv jiex waac nyei, gorngv maaih gorngv waac nyei, mv baac haiz mv zeiz, liuz mbuo daux gaux, liuz hnangv nor, Tin-Hungh yaac mbenc ziangx. Dorh leiz se dorh oix duqv ceix doix dongh wuov benx mienh haih gorngv waac dongh bieqc hnyouv hec nyei wuov nyungc wuov. Hnangv naaic fai? Bieqc hnyouv hec yaac zeiz nyei, liuz mbuo daaih dongh wuov fingx oc. Nyei zien nor se gorngv lomh nzoih sienx Tin-Hungh naaic, hnangv norm fingx faan mbuo bieqc hnyouv hnamv Tin-Hungh, mv baac daaih duqv nyei lorqc, mv baac ganh haiz maaih norm hnyouv haiz hnamv mbuo mienh oc, liuz oix mbuo mienh nyei waac, mbuo mienh nyei, mv baac ih zanc se daaih laengz zingh Ziouv yaac duqv caux mbuo mienh yiem mienh laangz jiu-baang yaac longc mienh waac la'haaix hnangv nor nyei aqv. Laengz zingh dorh camv oc. Hnangv naaiv nor, fin-saeng aac, fin-saeng bun ziangh hoc fin-saeng tipv deix yaac aengx mangc deix comment oc. Mienh muoz-doic hnamv daaih ninh mbuo bun comment daaih camv nyei oc, bun ziangh hoc fin-saeng dorh mbuo oc. Laengz zingh oc, naaiv laengz zingh naaiv. Ih muonz naaiv buatc tong nor mienh mv mborqv nzaangc daaih ndongc naaiv camv. Ih muonz buatc mienh gengh mborqv nzaangc daaih camv nyei. Yaac buatc ndau wuov, bungx ndau wuov, janx waac heuc, mbuo janx waac heuc ตุ๊กตา fai ndau wuov logo fai ndau wuov fingx ndau wuov zoux norm ndau wuov, hnangv gorngv mbuo longc điện thoại mienh mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm fangx nor, jatv nyiemv fai a'hneiv fai la'haaix wuov oc. Naaiv buatc za'gengh wuom-mueic liouc nqaai naaiv ga'mangc ga'naaiv, wuom-mueic camv oc, gengh se hnamv haic muangx. Laengz zingh yietc zungv oc. Naaiv se laengz zingh mienh oc. Naaiv mbuo doqc deix ndau wuov mienh nyei, mienh orn hnyouv, orn hnyouv taux muangx nyei, ndau wuov muangx nyei maengc, muangx buangh nyei jauv. Za'gengh horpc zuqc orn hnyouv lorqc, za'gengh horpc zuqc orn hnyouv, hiuv duqv muangx haih souv jiez sin daaih se weic orn hnyouv nyei, orn hnyouv nyei dorngx. Liuz nor dangh ndau wuov, bun ndau wuov Weih Sen caux Wuonh Sen tengx doqc mbuo mienh waac oc. Dangh yie buatc maaih ndau wuov, se gorngv benx Janx-Taiv nor tov muangx ndau wuov a'naaiv doqc. Se gorngv benx mienh nyei fai benx Janx-Zeiv nor tov ndau wuov Weih Sen caux ndau wuov Wuonh Sen doqc oc. Wuov dauh naaiv, tov Sen tengx doqc oc. Wuov dauh nor heuc zoux Dangc Yauh Nquenc oc. Hnamv daaih yiem Janx-Zei Guoqv ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng dorc gengh ei jienv Ziouv nyei za'eix ziangh puix. Laengz zingh camv. Wuov dauh heuc zoux Wuonh Baaux, ninh gorngv fun gorngv zeiz haic, camv mienh nor i hmuangv mv gaengh maaih haaix nyungc wuonv dorh faaux Facebook ndaangc mi'aqv. Eix leiz se jangx mbuo gorngv taux se mv gaengh maaih haaix nyungc fai mienh jangc mienh sieqv fai nqox auv zungv mv yiem fai leih nor, mv gaengh ndaangc nor ninh mbuo zungv butv faaux Facebook ndaangc mi'aqv nyungc wuov. Eix leiz gorngv lorz ndaangc aqv zeiz haac. Lorz ndaangc, gaanv jienv lorz ndaangc, lorz ndaangc, gaanv jienv faaux Facebook bun mienh hiuv duqv gorngv yie kungx nyei, fai naaiv gaanv daaih lorz yie. Gorngv duqv sienx. Naaiv dauh, dauh mbuo heuc Jaa Luv Paa nor orqc, ninh gorngv zorqv yie oc, zorqv yie dauh dauh yiem naaiv. Mangc gaax nor, Guei Sen aac. Dauh se Faan Daaih Gueix orqc, hnamv daaih fin-saeng mbuo hiuv nyei. Ninh gorngv, ndaangc se gorngv mbuo leih dongh mbuo mienh hnamv, mbuo hnamv nyei mienh mbuo nor, se jiez gorn naaic gengh jangx haic oc. Se gorngv auv-nqox hnamv doic nor, gengh jangx haic nyei, dongh wuov maaih dauh mv yiem wuov. Mv baac se gorngv i dauh yiem Ziouv oc, se gorngv i dauh juangc sienx fim, juangc sienx Ziouv nor, se mbuo maaih lamh hnamv oc, yaac bangc kaux Ziouv, yaac tov Ziouv tipv qaqv bun dorc muangx oc. Naaiv ninh orn doic nyei hnyouv. Yiem Bắc Sơn nyei mienh muoz oc. Zeiz nyei. Dauh se wuov, naaiv se wuov benx ninh nyei mbuox heuc zoux La'uv oc. Ninh gorngv, Gunv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh oc. Nzauh nyei ziouc haih diev duqv hingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix baengh orn fin-saeng oc. Naaiv se ninh orn dorc muangx nyei hnyouv oc. Maaih mienh camv nyei orn doic nyei hnyouv, yie mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Dauh nor se tov naaic doqc oc. Mv dauh heuc Naaiv Joih nor oc. Ninh gorngv, Muangx aac, tov Tin-Hungh tengx qaqv dorc muangx, aengx maaih hnyouv qaqv liuz, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dorc muangx oc. Mv dauh dorh jangx wuov fin-saeng gorngv nyiemv camv-camv oc, hnamv daaih ninh caux jienv dorc mun hnyouv fai oc. Ninh gorngv, Tov Ziouv orn hnyouv dorc cuotv nqa'haav hingv, zanc-zanc maaih hnyouv qaqv oc. Naaiv se orn dorc muangx nyei hnyouv oc. San doqc oc, San aac. Mv dauh nor, yiem Điện Biên wuov dauh, heuc zoux, ninh nyei mbuox heuc Gueic nor. Ninh gorngv, Yie dangc zoih weih tov Ziouv Yesu camv-camv orn hnyouv muangx nyei hnyouv oc. Mv dauh nyei mbuox heuc zoux Hoàng Văn Cường. Ninh gorngv, Tov Ziouv ceix qaqv bun oc. Mv dauh heuc zoux Faam, La'bienh Mienh, mv hiuv duqv yiem norm saengv. Ninh gorngv, Tov Ziouv orn hnyouv dorc muangx oc. Mv dauh heuc Cietv Norm, Tov Ziouv orn hnyouv dorc muangx yaac fih hnangv dorc nyei maengc nyei oc. O, ninh gorngv, Yie nyei, yie yaac fih hnangv. Ninh gorngv ninh nyei maengc yaac fih hnangv dorc muangx nor. Hiuv oc, laengz zingh. Dauh dangc Muic Cietv fai Muic Sietv nor? Naaiv daaih heuc Cietv oc. Dangc mienh, Cietv. Mv dauh se jangx dauh Wuonh Baaux, maaih Ziouv caux fin-saeng dongh yiem nyei oc. Mv dauh heuc zoux Ziouc Goiv fai? Ninh gorngv, Tov Ziouv orn, Goiv Zou, tov Ziouv orn hnyouv, orn nziex nyei hnyouv, Ziouv caux meih yiem. Hnangv naaiv nor. Aamen. Mv dauh heuc Zanh Nernh nor, tov Ziouv orn hnyouv oc. Ninh gorngv hnangv naaiv. Mv dauh se heuc zoux, ninh nyei mbuox heuc Nyaanh nor, yiem yie mbuo Cao Bằng norm saengv. Ninh gorngv, Tov Ziouv orn hnyouv bun oc. Mv dauh ziouc yiem Cao Bằng, heuc zoux Guang. Ninh gorngv, Tov Ziouv orn hnyouv bun dorc oc. Tov Guei Sen fin-saeng doqc deix oc. Mv dauh nor ninh benx La'bungx mienh, heuc zoux Njiec oc. Ninh gorngv, Dorc muangx aac, tov Ziouv ganh orn dorc muangx nyei hnyouv oc. Maaih nzauh nyei jauv mv baac Ziouv caux jienv dorc muangx yiem nyei oc. Yie tov Ziouv ceix fuqv ceix qaqv bun dorc muangx oc, yaac orn dorc nyei hnyouv oc. Naaiv se orn dorc muangx nyei hnyouv oc. Yie mbuo mienh camv nyei orn dorc nyei hnyouv nyei. Daaih se mbuo Jiem En fin-saeng oc, ninh gorngv, Ziouv yietc liuz caux yiem yaac bun qaqv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. dauh se dongh wuov jangx wuov heuc zoux gorx baaux oc. Ninh gorngv, Tov Ziouv tengx jienv fin-saeng oc, maiv dungx nzauh, qiex ndaangc mingh. Naaiv se ninh orn hnyouv dorngx muangx. Ih muonz naaiv se orn hnyouv nyei waac camv hnangv. Mv dauh ninh gorngv, A'hneiv duqv buangh ziex dauh fin-saeng oc. Tov Ziouv ceix fuqv. Mv dauh hnamv daaih yaac benx wuov Caan Zeiv Mienh oc. Ninh gorngv, Aamen. Laengz zingh Ziouv duqv muangx fin-saeng mbuo nyei waac oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ok, liuz nor, mbuo mangc deix ndau wuov, deix maaih yietc dauh doqc oc. Dangh mbuo mangc taux ndau wuov daux gaux nyei jauv. Mv dauh doqc nyei fin-saeng aac. Doqc mi'aqv oc. Mv dauh naaiv Laauh Guoqv mienh muoz oc. Laauh Guoqv mienh muoz ninh gorngv, Yie mbuo mangc jienv nyei oc, yiem ndau wuov Sainyabuli nor, yiem Sainyabuli, mienh muoz mangc jienv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz naaiv yie buatc maaih mienh tov mbuo daux gaux weic naaiv. Mv dauh ziouc zinh ziangx dauh ndau wuov dauh muoc oc, muoc fai dorc 47 naaiv, dongh ninh, jaa ninh gorngv ninh mv baac hnangv maaih maengc hnangv muangx nor oc. Mv zeiz ninh hnangv muangx lorqc, muangx hnangv ninh nor lorqc, zinh ziangx ninh hnamv daaih ninh buangh ndaangc nor. Ninh buangh ndaangc. Ninh heuc mbuo daux gaux weic hnyouv nor, gauh. Ninh gorngv, A'hneiv haic aengx duqv buangh ziex dauh fin-saeng mbuo yiem naaiv dienx taaih oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong camv jienv faaux. Aengx tov daux gaux weic yie nyei fu'jueiv mv maaih jorm hnyouv fu-sux Ziouv nor. Ninh tov mbuo daux gaux. Dangh tov ndau wuov, guei sen fin-saeng meih ganh jangx jienv oc, meih ganh jangx jienv deix, dangh tov meih daux gaux weic nqa'haav setv mueiz naaiv. Mv daaih naaiv dangh mbuic setv oc, ninh gorngv ninh daux gaux ninh fu'jueiv. Ninh benx yietc dauh dongh ndau wuov, mbuo duqv hnangv muangx hnangv ninh benx la'lac dauh fih hnangv nyei. Ninh maaih fu'jueiv mv jorm hnyouv caux Ziouv, ninh gengh se kouv nyei oc, za'gengh zien nyei. Hiuv duqv domh mienh za'gengh nzauh tauv nyei oc, za'gengh zuqc Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. Zanc daaih dorh liuz laangv yaac ninh gorngv, tov zorqv yietv zungv oc. Liuz nor yaac tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie yietc sin jaan mun kouv haic oc. Dorh liuz laangv oc, dorh liuz laangv ninh sin jaan mun lo haaix oc. Dangh tov guei sen saeng tengx jienv daux gaux weic oc. Aengx caux mv dauh ndau wuov Loz Dorn oc, ninh mbuo heuc Loz Dorn nor. Naaiv ninh nyei m'sieqv dorn fiev daaih gorngv, dongh Loz Dorn ninh butv baengc, dongh ninh tauv qiex mv duqv wuov yiem ndie-sai biauv, ih zanc ninh nzuonx biauv mi'aqv. Ih zanc nzuonx biauv mingh nor se henv deix naaiv ninh gorngv mv baac se tauv qiex la'haaix, jauv la'haaix fai sin siepv oc. Zuqc zanc-zanc nyanc jienv ndie nyei. Ninh benx yietc dauh corc mau nyei oc, tauv qiex la'haaix yaac kouv nyei. Ih zanc sin siepv oix zuqc nyanc jienv ndie yiem. Nor tov daux gaux weic mv dauh ninh mbuo heuc Loz Dorn nor. Ninh benx norm baengc hniev deix lorqc. Nor se, hnangv nor se laengz zingh mienh mbuo yietc zungv oc, dongh fiuv duqv ndau wuov orn hnyouv daaih. Nqa'haav daaih nor se naaiv benx ndau wuov dorc Yienx oc, dorc Yienx ninh gorngv tov Tin-Hungh Giduc Ziouv Yesu ceix fuqv bun fih hnangv nyei oc. Dorc tov Ziouv ceix fuqv bun meih fih hnangv nyei. Hiuv duqv gorngv meih zanc-zanc daaih orn hnyouv yie mbuo, ih muonz daaih orn hnyouv muangx aqv. Laengz zingh camv. Ok. Hnangv nor bun ziangh hoc hnangv naaiv oc, hnangv naaiv mangc gaax maaih deix nqa'haav setv mueiz liuz nor bun guei sen saeng daux gaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Aengx yietc nzunc orqc, laengz zingh Tin-Hungh, za'gengh Tin-Hungh nyei en ih muonz duqv dorh muangx nyei zingh ginx daaih orn mbuo camv dauh nyei hnyouv sienx gorngv za'gengh mienh camv nyei mangc jienv yiem naaiv dienx taaih, yiem ziex norm dorngx, ziex norm guoqv yiem naaiv, ninh mbuo ih zanc nor ninh mbuo hiuv duqv dorh muangx liuz nor, ninh mbuo yaac maaih ziex norm comment daaih orqc, yaac ninh mbuo aengx tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun dorh muangx. Yie mbuo baac yietc zungv nyei tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dorh muangx ganh maaih hnyouv qaqv orqc, yiem ndorm muonz yaac caux jienv Tin-Hungh, dorh muangx nyei hmuangv doic, dorh muangx nyei sieqv, mbuo i dauh orqc. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun dorh muangx jienv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Tov Tin-Hungh dorh. Aengx nqa'haav nor mbuo aengx bun tov Guei Sen fin-saeng tengx dorc mbuo daux gaux weic a'jang wuov deix i buo dauh mienh dongh qiemx zuqc daux gaux orqc. Yaac aengx daux gaux guon ih muonz, yaac aengx daux gaux weic jienv dorc muangx nqa'haav orqc. Ndaangc daux gaux tov gorngv deix duqv nyei fai orqc? Duqv nyei. Dangh mangc gorngv liuz naaiv maaih yietc dauh yiem naaiv ninh heuc mbuo daux gaux weic oc. Dangh tov laengz zingh orqc, dauh dauh mbuo yietc zungv dongh orn hnyouv yie fungx daux gaux, mv gunv yiem ih muonz fai yiem jiex daaih, yie duqv zipv duqv haiz duqv hiuv nyei orqc, yaac orn tengx duqv yie camv haic orqc. Yie yietc hnoi yietc hnoi jiex duqv mingh, hiuv duqv gorngv maaih Ziouv yaac maaih mbuo yietc zungv orqc, dongh caux yie yaac tengx jienv yie. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo orqc. Liuz mv haih haaix nor haih gorngv duqv, mv baac hiuv gorngv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc youz nzauh njien-youh, mbuo yaac mv haih la'kuqv Ziouv orqc. Mbuo maaih Ziouv, mbuo maaih lamh hnamv, mbuo maaih lamh kaux, maaih Ziouv Tin-Hungh haih tengx duqv mbuo orqc. Mbuo bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh yaac fungx mbuo nyei maengc fu-sux Ziouv, bun Ziouv dorh orqc, faanh mbuo nyiemc mbuo bun Ziouv, bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh yaac dorh jienv mbuo nyei maengc mingh wuov ndaangc orqc. Laengz zingh mbuo camv oc. Laengz zingh camv, tengx duqv yie camv haic. Gengh a'hneiv haic nyei. Norm dauh ndau wuov, se naaic ndau wuov, mv dauh ndau wuov, dungz lorz fai dungz lorh fai lorqc, ninh gorngv heuc tov mbuo daux gaux weic. Ninh mbuo heuc zoux a'nzungx nor, hnamv daaih yie mangc haaix hnangv Janx-Miuh muoz-doic nor. Zeiz nyei, mbuo Janx-Miuh fin-saeng ninh gorngv, tov mbuo daux gaux weic. Ninh gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie nyei sieqv-faix butv baeng-juangv nor, hnangv daaih butv juangv. Yaac ndau wuov tov mienh muoz oc, ziouc gorngv ih muonz muangx liuz ndau wuov muangx nyei zingh ginx hnangv, tov hietv jienv ndau wuov muangx dienx taaih mienh yietc zungv nyei hnyouv, zanc-zanc jangx jienv daux gaux weic ndau wuov muangx caux ninh nyei i dauh sieqv oc, caux ninh mbuo nyei, ninh corc an zoux gong nyei, ninh maaih norm poux oc, maaih norm poux yaac tov Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo nyei hmuangv doic dorh jienv mingh. Cingx zeiz haiz joux waac gorngv, dongh joux waac Guei Sen, Wuonh Sen naaic joux waac gorngv, maaih hnyouv dorng jaaix fai hnangv nor hnamv nzengc jaax. Naaic yie mbuox muangx gorngv, yie mv duqv mbuox Guei Wuonh Sen naaic lorqc, yie hnamv daaih maaih mienh oix naaic nyei nor, yie hnamv daaih yie naaiv dienx taaih maaih mienh oix naaic nyei nor, se ndau Wuonh Sen tengx naaic liuz nor mbuo hiuv mi'aqv. Se daux gaux weic yie hnamv daaih taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zungv haih mbenc duqv horpc ziangh hoc yaac horpc dauh mienh. Mv zeiz gorngv beiv beiv bangc bangc nyei oix longc oix maaih, mv zeiz. Nor zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor mbuo tengx jienv daux gaux. Se gorngv Tin-Hungh mbenc, yie hnamv daaih benx longx haic nyei jauv, longx haic nyei qangx. Se gorngv Tin-Hungh maiv mbenc yaac mv benx nyungc-nyungc, se tov mienh muoz tengx jienv daux gaux weic oc. Bun norm ziangh hoc wuov, Guei Sen saeng oc, tengx daux gaux weic liuz nor mbuo guon ih muonz. Ok, hnangv naaic nor mbuo juangc jienv daux gaux. Yie tepv diqv dien oc, meih zuqc, maaih mienh heuc mbuo daux gaux weic camv nyei, ninh mbuo heuc lengc jeiv. Ndau wuov diev nor daux gaux bun gorx-ganx oc, ninh butv ipv zeiv nyei baengc. Hitv nzuonx daaih ninh aengx kouv sin zungx omx haic, haic aqc nyei. Ninh yiem wuov ndiev Naamh Bung, ninh nyei mbuo heuc zoux Dangc Zoih Ganx nor, yiem wuov ndiev Naamh Bung, yiem wuov ndiev Naamh Bung liuz nor aengx maaih dauh heuc zoux Nai caux Meih mbuo i hmuangv, ninh mbuo yiem Meiv Guoqv, ninh mbuo ziouc butv, ninh butv baengc hnangv, ninh butv hnangv gaax yipc zeiv gu'nyuoz hnyouv yietc zungv naaic mv henv nzengc aqv. Hnangv nor butv jiex kang liuz nor ninh haih butv bieqc da'nyeic kang nor gauh hniev nyei. Liuz nor ninh mbuo heuc daux gaux weic. Liuz nor ninh mbuo yietc norm leiz-baaix nor oix zuqc mingh sorqv nziaamv wuom. Mingh sorqv nziaamv wuom yietc norm leiz-baaix nor haih zuqc mingh naaiv. Naaiv se i nyungc tov daux gaux weic jienv nyei dorn, nyei m'sieqv dorn, haih bun yie mbuo gan norm. Naaiv se mbuo naaiv oc, laengz zingh. Aengx daux gaux weic wuonh doz fin-saeng nyei m'sieqv dorn oc. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux maah. O Ziouv aac, Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Meih benx maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Meih buix duqv ceng, buix duqv taaih nyei Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en, meih dorh ziux goux jienv yie mbuo nyei guanh, duqv Ziouv nyei baengh orn, duqv Ziouv nyei qaqv, yaac aengx maaih fuqv ziangh hoc duqv cuotv yiem naaiv dienx taaih yiem ih muonz naaiv. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en, meih dorh jienv naaiv dorngx muangx dorngh, yaac aengx duqv caux yie mbuo cuotv yiem naaiv dienx taaih weic zoux zingh ginx, weic orn yie mbuo nyei hnyouv, yaac caux jienv mienh muoz-doic haih daux gaux weic orn ninh nyei hnyouv. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, yie mbuo duqv gorngv naaiv se benx Ziouv nyei za'eix, meih dorh meih nyei bou liuz dorh daaih liuz, mv zeiz gorngv waac hnangv, mv baac yaac taan zingh ginx, yaac bun mienh camv juangc jienv daux gaux, yaac laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh ceix laanh nyei sienx fim. Ziouv aac, naaiv se benx longx haic nyei qangx bun taux yie mbuo Iu-Mienh yiem naaiv dienx taaih, maiv gunv yiem haaix norm guoqv yaac zeiz. Ziouv aac, laengz jeiv nyei ih muonz mbuo dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo oix jouh Ziouv tengx. Tov Ziouv meih ganh dau mbuo daux gaux nyei waac. Laengz jiex se mbuo daux gaux weic naaiv maaih dauh dorc heuc zoux dorc cietv, ninh nyei m'jangc dorn yaac mv yiem mi'aqv, liuz maaih fu'jueiv. Ninh yaac tov yie mbuo daux gaux jouh Ziouv tengx, bun ninh fu'jueiv haih jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Ziouv aac, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se benx aqc nyei qangx, weic zuqc mienh lunx za'gengh maaih ziex nyungc daaih yuoqc, liuz maaih ziex nyungc daaih dangv jienv liuz zoux bun mbuo hnyouv namx, mv oix fu-sux Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh tipv qaqv yaac bun naaiv dauh mv hiuv duqv gorngv dorn fai sieqv, mv baac Ziouv meih hiuv nzengc. Tov meih ganh tengx ninh, bun ninh zieqv duqv meih nyei en zingh liuz jorm hnyouv nyei daaux nqaang nzuonx daaih fu-sux Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv, laengz jeiv nyei mbuo yaac daux gaux maaih dauh naaiv cuoqv liuz lapv orqc, ninh yaac benx sin mun lo haaix, jaan mun kouv haic. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh tengx, tov Ziouv meih ganh zorc, liuz tov Ziouv meih ganh tipv qaqv dongh ninh mun nyei dorngx bun ninh haih diev duqv, liuz bun ninh haih lorz duqv ndie ei ninh baengc zorc duqv longx. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Caux jienv loz-dorn ninh nyei sin zaangc yaac mun, mv baac tov Ziouv meih ganh tengx, tov Ziouv meih ganh tipv qaqv yaac zorc longx oc. Ziouv aac, aengx maaih caux jienv gorx gaanx lo haaix, ninh yaac mba'nziu, tov zuiz, ninh nyei lipc zeiv yaac mv henv. Tov Ziouv meih ganh tengx, tov Ziouv meih ganh zorc oc. Yaac caux jienv ninh mbuo i hmuangv naaic meix orqc, yiem Meiv Guoqv ninh mbuo yaac sin zaangc maaih baengc, ninh mbuo nyei nziaamv yaac oix zuqc mingh dorh mingh saax, liuz za'gengh haih kouv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh zorc longx yaac haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Tov Ziouv meih ganh tengx oc. Laengz jeiv nyei mbuo yaac daux gaux jangx zuqc yie mbuo nyei juangc zoux gong nyei doic orqc, se wuonh doz fin-saeng, ninh nyei m'sieqv dorn butv camv nyungc baengc nyei, liuz zanc buoz jienv ndie-sai biauv. Laengz zingh Ziouv nyei en, ih zanc se buatc henv deix aqv. Liuz tov Ziouv ganh tipv qaqv yaac ceix cong-mengh bun wuov ndie-sai, bun ninh mbuo haih lorz duqv ndie ei naaiv ninh nyei baengc liuz haih zorc longx siepv, liuz bun Ziouv nyei bou haih nzuonx daaih goux jiu-baang, zoux Ziouv nyei gong aengx borqv jienv mingh, liuz aengx ziux goux jienv hmuangv doic. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Tov Ziouv meih ganh tipv qaqv fih hnangv nyei caux jienv Wuonh Sen nyei m'sieqv dorn, caux jienv ninh nyei fu'jueiv, i dorn-maac ganh yiem Naamh Bung, liuz yietc daanh yiem Yietc Bung, mv baac tov Ziouv ganh tipv qaqv yaac goux jienv nor, liuz bun sin zaangc mbaangc siangx haih dorh jienv fu'jueiv hlo jienv mingh, liuz haih dorh fu'jueiv lorz Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Laengz jeiv nyei Ziouv aac, maiv gunv maaih deix yie jangx mv duqv ninh mbuo nyei mbuox, mv baac Ziouv meih hiuv nzengc ninh mbuo nyei baengc, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh ei mingh za'eix, longx haic nyei za'eix, tengx ninh mbuo zorc longx ninh mbuo nyei baengc, yaac tipv qaqv bun ninh mbuo. Caux jienv mbuo nyei guanh, maaih deix caux jienv Geh Fuqv fin-saeng butv haa, yie ganh yaac fih hnangv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh tipv qaqv, tov Ziouv meih ganh zorc longx dongh mbuo qiemx zuqc nyei oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Caux jienv ih muonz mbuo dingh njiec dongh wuov mbuo dienx taaih, liuz tov Ziouv meih ganh caux yie mbuo dongh yiem, yaac caux jienv yietc zungv mienh muoz-doic dongh yiem, ziux goux jienv yie mbuo, bun mbuo sin zaangc mbaangc siangx. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Laengz jeiv nyei tov Ziouv meih ganh tipv qaqv bun naaiv dorc muangx, bun ninh haih aengx fu-sux jienv Ziouv mingh, zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. Yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh caux ninh mbuo, dorh ninh mbuo nyei fu'jueiv lo haaix haih hnamv Ziouv, juangc jienv fu-sux Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, ih zanc mbuo dingh njiec aqv, liuz nyungc-nyungc mbuo fungx bun Ziouv dorh goux yie mbuo. Mbuo laengz zingh Ziouv nyei en camv. Yie mbuo juangc jienv gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Laengz zingh muangx oc, muangx, laengz zingh muangx deix muangx duqv taux yie mbuo cuotv dienx taaih za'gengh buatc mienh jomc hnyouv nyei, camv nyei, mienh cuotv nqa'haav mborqv nzaangc daaih camv daaih nyei, mv duqv doqc cuotv aqv. Cingx tov zuiz mienh muoz oc. Yaac laengz zingh hnangv naaiv dorh Guei Sen caux Wuonh Sen i dauh tengx jienv cuotv dienx taaih. Buatc wuov Wuonh Sen naaiv daaih nzauh deix, mv baac haiz liuz muangx nyei zingh ginx naaiv haiz ninh nzauh deix nyei. Hnangv naaiv se baengh orn nyei oc. Bye bye mienh muoz oc. Bye bye oc. Bye bye oc, mienh muoz doic aac, baengh orn.